No, yog kawg. Los muaj coob hauv no cas. Koj tu siab na, peb txiv Yaj Soob Lwj na, tam no los txog peb tus keeb thawj xeeb, peb cov hluas nyob ntawm peb tus keeb thawj xeeb ntxiag na, peb txiv Yaj Soob Lwj na. Tias ua tsov twg ua tij ntawd sim kuv ntsia seb nkawd lub muag cas kuv tawm koj lub ntxiv ua. Tij laug txiv Vaj Lwm, peb muaj peb tus, cov peb tus keeb thawj xeeb no, nej mloog thiab cov yeeb ncuab, peb muaj peb tus master taekwondo tib si na, tom peb tus keeb thawj xeeb no na. Tam no nej cov yeeb ncuab nej paub los mas, zaum no peb tus keeb thawj xeeb khib los mas coob heev na. Tso rau koj tij laug. Zoo li kuv nrog cov nas muaj ib tug hais tias ib tug kaum thiab noj siab, ces yog ib tug no lawm na. Ces ib tug yog ob peb plaub tug ntawd ib, ces kuv huam nej thiab neb puas tau xya xwb las, neb tsuav neb tas li xwb. Los yog yeej yog ib tug saud, yeej yog ib tug saud lawm, kuv zaum tawm teeb no kwv tsis ua ntej kiag xya thiab. Cov ua tij ntawd, ob, peb, plaub, plaub tug lawm na. Nej mloog seb os, pab niag dev vaub tsuab no na, qhov no lawv tab tom siv hlwb los hais hem txhua leej txhua tus Hmoob kom hais tias lawv twb muaj npaum li ntawd tus nyob rau hauv na heev npaum ntawd lawm na, kom nej tuam tav thiab kom nej ntshai, nej mus nrog lawv. Lawv lub hlwb yog li no tiag. Tsis tas li ntawd, lawv cov lus no lawv hais los hem kom yog tus yeeb ncuab hnov no ces yeeb ncuab cia li tso tes hais tias lawv twb muaj plaub leeg heev npaum li ntawd lawm. Ces yeeb ncuab tso tes khiav, lawv phaj cuab mus nyob noj no na, lawv lub tswv yim na, nej mloog seb ua teb ua chaw ua li no xwb na. Li no xwb. Kuv thiaj hais tias ua tas lawv tuag kiag tsis pom na. Nej cov neeg txawj neeg ntse nej los mloog seb, cov no puas yog lus tseem ceeb na? Nco ntsoov hais tias nej yeej muaj npe nyob hauv peb txhais tes lawm na. Nej yeej yuav tau txhos caug mus peb mais kev na, nej puas paub na? Thaum ntawd txhos tsis tau caug kev mus peb mais kev ces keeb tawb phom ua nws rov toj nram qab ke ces loos ntxiv xwb ho. Yog tua tsis tau neeg mas nej cov Hmoob no yeej tsis paub ntshai. Ncaws tsis tau neeg li Thaib ncaws nej, rov qhuav nrov ntis pa hav nrog lug mas nej yeej tsis paub ntshai. Nco ntsoov hais tias nyob lub teb chaws Amelikas no hnub no luag lo lus luag lam hais txij nyiav rau nej xwb. Lawv muab nej puas hauv xwb, lawv twb tsis xav pub nej lub niag cev tuag nyob hauv 3 nas this nyob hauv lawv qhov hav, nej puas paub? Cov ntsej muag xyob txhiaj, ntsej muag liam, cov niag neeg liam, neeg xyob txhiaj. Meskas tsis tau pom dua, Meskas tuaj tuaj thab plaub rau tus Vaj Pov quav dev ntag. Ib tug neeg pluag mus ntawd nyob toj roob hauv pes xwb ua cas ho muaj nyiaj npaum nkaus luag cov neeg muaj teb muaj chaw muaj lag muaj luam nyob hauv ntiaj teb no. Leej twg kuj tub qaug nyiaj vwm, pab niag vuab tsuab no tag nrho, cem niag Phooj Vaj Pov lawm thiab. Tab tom yuav cem mus npis muas lawm thiab, nej mloog mus ntxiv os, txhua tus Hmoob tub qaug lawv tag nrho. Ntshe yuav tau teem caij tuaj mus sib ntsib rau Saint Paul los puas tau mas? Txhob lam khiav lawm. Kuv tus no ntsib neeg ntau tus los tsis muaj neeg kam ntsib kuv lawm ho, Npis Muas. Dev ruam haiv hem ne. Muaj ib tug nyuag me nyuam Hmoob loj leeb tuaj kawm ntawv teb chaws no los xyov nws ua nws li cas na. Cuab ntse kawg na, hnub no nws ploj nkaus tod qhov ntxa lawm ne. Txoj kev tsis kam ntsib kuv tus Nyiaj Vwm no tiag. Koj tus Nyiaj Vwm dev ko, yog koj heev npaum li koj ces Nplog twb muab nej niam nej txiv tua tas, nej kwv nej tij tua tas na, thaum nej nrog Nplog ua tsov ua rog na. Ces zaum no ces koj yeej rov loo los mus ntaus teb chaws Nplog lawm los mas. Ntaus kiag teb chaws Nplog ua nws ciaj tshau kiag ces koj tau teb tau chaw nyob lawm cas ho tsis kav hais ib nyuag lo txog Nplog los na. Lam chim heev rau yus cov Hmoob xwb na. Neb ob tug ko los zoo tib yam nkaus no na. Kuv xav hais tias yog neb tsis muaj hauj lwm ua no ces mus noog seb Meskas cov uas no, qhov rau quav nyob qhov twg na mus rau na. Hab ntsej muag ruam. Neb ua tau khaum tes khaum taw kawg nkaus li lawm lauj. Peb cov no peb tsis tau twm me nyuam yaus thiab neeg laus lawm. Twm thov ntau ces ntsej ncaws taw xwb ho. Txawm koj ntsib pa zaum laub xwb los kuv yuav muab koj coj mus thawb pov tom kwj deg no koj paub na. Cov Hmoob ruam hais lus lauj, nej mloog seb. Nyab khav tias yuav ua Hmoob tus nom tus tswv no, nej mloog seb Hmoob hais lus hais li ntawd, puas yog hais lus nom lus tswv mas? Ntsej muag ruam. Yog ruam npaum li nej ces tsum tau tseg zoo dua na. Tshuav pov. Nej cov huab tais tuaj phov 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 tau 50 xyoo no nej lub teb chaws nyob qhov twg? Nej ntsej muag qav taub ntsej muag ruam, plab zais zis li tus niag qav xwb ne. Nyiaj Vwm, lawv phov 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 tau 50 xyoo, tsis muaj teb chaws nyob qhov twg, yog li koj twb ho phov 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 tau 20 xyoo thiab, koj lub ho nyob qhov twg lawm na, es koj ho mus cem lawv na? Koj twb ua tsis tau thiab ne, koj lam ua tau ib lub rau qhov twg mas koj mus cem lawv mas yog los mas. Koj twb ua tsis tau thiab na, lossis yog koj yeej tsis ua mas koj cem lawv mas tau los mas. Ntsej muag noj tsawb ntawm nej, nej mus tau dab tsi? Luag tej neeg zoo cia li yuav plam luag lub hom phiaj, luag tej neeg tsim txiaj luag cia li yuav plam luag lub neej. Nyob nej cov ntsej muag dab toj ntxas no yog. Ua neeg nyob txoj sia puas muaj nqis rau koj xwb os. Txhua tsav txhua yam Nyab Laj ua Hmoob ua mus ntawd yog tim koj tus npis muas thiab tus Tshuas Pov neb no xwb tiag. Yav nram ntej mas yog Vaj Pov thiab Yaj Nraug. Hnub no ces yog Vam Roov ntua toj lawm ces tshuav Lis Teeb os. Tshuav koj tus npis koj huam koj, tshuav tus Tshuas Pov quav yeeb os. Txhua tus Hmoob mas tub qaug lawv tag nrho. Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Fab Kis, ib zaug no mas txhua tus Hmoob nyob hauv teb chaws Amelikas tib si. Cov dev vauv tsua no los sib tawm tsam saum huab saum cua saum YouTube no xwb es lawv cia tau teb tau chaw ntag no. Pab niag vauv tsua no ua teb chaws na, lawv ua teb chaws ces ua li no xwb tiag. Ua no xwb es nej Hmoob nej cia cia siab txog lawv teb chaws, ntshe lawv teb chaws mas nej puas yuav mus nrog lawv nyob tau saum lawv teb chaws mas? Yog nej yuav tuaj mus nrog lawv nyob saum lawv teb chaws ces tuaj li kuv tuaj no xwb tiag, lawv teb chaws lub ntawd xwb tiag. Tsis Tsis muaj ib lub teb chaws nyob hauv ntiaj teb rau nej nyob lauj. Lub saum huab saum cua xwb lauj. Ua teb chaws ua li no na. Neb ob tug ntsej muag ruam no neb thov kawg nkaus tshuaj pov quav yeeb os. Neb ob tug ntsej muag ruam no neb thov kawg nkaus lawm ntag. Ntshe muaj ib hmo twg ntshe yuav tau muab neb puav kev ntaus as. Nco ntsoov tias neb nyob Meskas teb no. Tsam neb los mas puav kev ntaus na, neb puas paub na? Los yog niaj hnub no neb nkaum puag pem hav tua nas xwb na, ob tug ntsej muag dab. Ua teb chaws ua li no xwb mas lawv nyuag, ntshe ib hnub yuav ntws ib lub teb chaws, 10 hnub ntws 10 lub, ib leeg twb ua tau ib lub teb chaws lawm. Qhov tsis ntawd kom lawv muab hais tawm rau YouTube ces Npis mam li coj los dag tias Nyab Laj mas li ces ces Hmoob teb chaws na, tab sis tus Npis dev lawm tog xaiv xwb. Nej sim ntsia yog peb nrog Npis tham tau ncauj tau lus tej noog tej no kom Npis tsa tes rau lub ntuj daim av ces Npis tsis tau no ne, nws tsis kam thiab. Cov lus Npis hais nws muaj tseeb na. Nej txhob tias Npis dag na, yog nej ruam ruam nej tsis paub mas nej mam li mus muab cov YouTube no coj mus rau lwm tus Hmoob Nyab Laj nyeem rau nej mloog mas. Nej thiaj paub tias yog li cas no mas. Kom lawv pab saib seb tshooj YouTube ntawd yog pej xeem tshooj los yog nom tswv tshooj no mas. Nej txhob mus hais Npis Muas na, nej tsis paub npaum Npis Muas na. Npis mas Npis yeej ib txwm ntshai peb Hmoob teb chaws. Thaum twg peb los koj yeej paub, muab koj lawv kub nyiab tsuav coj tshaj mas muab Vajtswv txoj los tshau los es tsuav cov Hmoob ntawm twb los yeej tseem paub ho rau koj ua rau koj. Mas yog li ntawd kuv los hais rau koj tias ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, yus txawm tsim tau ib qho zoo coj los mus tis cia ua keeb kwm tso tseg koj los yog tias yus ua kom txog hnub ntub ntsis hauv qhov lawm ces tas hnub ntawd, kuv xav tias keeb kwm tes lawm txog qhov lawm. Ua tias yog muaj caij muaj nyoog ces qab tuaj ntsoov koj daim teb pem xwb, pem Klab Pus pem na, es tuaj ntsoov pem xwb, txhob ua li ub li no. Ces kuv ua rau koj tias kev tsawm neeg yuav tsis tua tau thiab na, tab sis kev npam tua tau ho rau qhov tias dag na. Los mus rau tus Npis coob nyuj ntawd los ib yam nkaus na, kuv yeej hais li no. Yog tsawm neeg xwb ces tua tau ces peb tsawm nej ces tua tsis nyob tua tau lawm lauj, tsis dag lawm. Tus Npis coob nyuj los ib yam nkaus na. Mas yog li ntawd no mas kev tsawm neeg no mas nws yuav tua tsis tau tab sis mas luag hais lo lus Amelikas tias bully no na, bully ntau no ces tej tus neeg sai plig ces nws xam mas tua tau tiag tiag thiab os. Vim rau qhov tias nws Nej mloog cov dev vaub tsuab no hais lus na. Tus twg yog ib nyuag hais tsis hum lawv lawm ces lawv cia li muab xeem ua dog ua dig ib yam lawv cem Npis na. Ua yog txhaum qhov twg lawv hais qhov ntawd mas puas yog? Yuam lo lus twg lawv ua zoo, hais lo lus ntawd tias koj hais qhov no tsis yog, hais qhov no yuam mas. Npis coob nyuj no tuaj thiab ne. Ua ib tug tib neeg es yuav los ua tus coj es yuav los ua Hmoob tus nom tus tswv no ua li no puas yog no mas kwv tij Hmoob? Tog kuv hais rau nej tias txhob mus caum txhob mus raws cov niag vaub tsuab no qab li. Cov no mas liam tiag tiag, cov no mas yog hais tias muab piv hais tias yog ua nej ib tug coj lossis ua nej ib tug nom, nej txhob xav tias nej tau zoo. Nej tseem yuav ntsib kev txom nyem tshaj lim hiam kawg kiag, siab dub ntais ntuj kawg kiag, qhov luag tsis muaj los liam tuag nthi ntag. Yog zaum no tsis ua raws li nws lub siab ces txoob nyuj txoob twm tuaj ntag li cov no na. Kom nej to taub li no. Nws thev tsis tau cov lus luag tsawm nws na, ces qhov no yog qhov tseem ceeb na. Ces yog li ntawd kuv ntsia koj zoo ib tib lauj lawm xwb, tsim nyog koj tso tseg. Yog koj xav tias koj yuav ua kom koj ntsaub ntsis los tej chaw no luag tias free of speech, koj yeej mus tham tau na. Tsam ib ntsis hnub twg yog tsis muaj lawm ces koj tshuav ib txoj hlub ib txoj nqi rau tom qab koj tsis tau cem tau ces yeej mus ua mus, qhov no los peb tsis txwv tsis txiav nyob rau lub teb chaws no na. Ces kuv txhob lus kuv los tham rau koj ces li no xwb ces, ces kuv tsis yog kuv los tham rau koj ces li no xwb, kuv pom ntsia koj tus tub tus mus kev ces kuv hais koj tias yuav yog txhob ntshav siab lawm. Yog tias 13 mus koj tawm sab tshaj qhov no lawm ces koj mus kuaj na, mus kuaj ntawm qhov tias cov ntshav, mus kuaj ntshav tsis koj ntshav siab pes tsawg. Yog nto tau 200 rau 400 tsis ceev faj lawm, tsaus tau muag lawm, thaum tsaus tau muag lawm ces ib kis lus xwb kuv hais rau koj. Mloog na, tus Hmoob Kaub Kuam nyob rau uas nim no pem uas Viaj Nam, tus no yog tus Muas Kaub Kuam. Muas yog xav ntawm koj thiab los? Kuv yuav tham ob sab lus no mas kuv yuav tham mus rau hais tias nim no tus Lauj Thiaj Lwm mus rau tias tus nim no Muas Khib Nyiab no, ob tsob no kuv yuav los tham rau nkawd koom ua ke. Zoo siab no, zoo siab rau hnub no tau muaj caj muaj nyoog. Yeej meem tham tuaj ntag os Vam Xeeb Dev os. Neeg hauv ntiaj teb no txhua leej txhua tus tuaj qhov nej tag nrho li lawm os. Hais tus tag hais tus, hais tus tag hais tus, hais tuaj. Koj tau los nrog koj sib txuas lus li koj tus Khib Nyiab ntawm koj tiag tiag mas yog peb cov no nyob rau teb chaws ntuav tes ntuav taw dawb paug paug tiag tiag tsim nyog rau cuag tiag zias tab sis mas yog koj qab pov pob ces peb qab tau sib pov pob dua lawm. Koj hais kwv txhiaj tuaj kuv teb tsis tau koj lawm, kuv hais kwv txhiaj koj teb tsis tau kuv mas hnub ntawd mus ntsia hnub nra qhov ntag lawm xwb. Kuv hais koj niag Muas tias koj txhob lus koj tau los hais li no na. Ib hnub koj pauv ib yam lus, 10 hnub koj pauv 10 yam lus. Lus hais tias tseem ib tug txiv neej yawg, yawg Muas yawg, koj tus Muas Dev ntawm koj, kuv hais koj, koj tus Muas Dev ntawm koj lus hais tias ib lo lus tsis kav txog peb, txhob mus ib lo lus tsis kav txog peb hnub tias dev xwb na. Kuv hais koj Muas yawg, koj hais tias peb tus txwj neeg yog muab cov lus saub coj los dag neeg. Kuv hais rau koj na, yog peb tus txwj neeg muab cov lus saub coj los dag neeg xwb, lub ntiaj teb ntawm 193 lub teb chaws no tsis los qaub peb os. Kuv hais rau koj na, kuv qhia no rau koj mloog rau koj. 193 lub teb chaws no paub nej ces paub qhov nej tab tom los dag qw saum huab saum cua xwb los mas. Paub hais tias hnub no mas 193 lub teb chaws no tag tso nej lawm ntag lauj. Yog li ko ces nej yeej muaj teb muaj chaw lawm, nej tsis tas qw qw lawm na. Luag cov teb chaws, koj lub teb chaws uas koj nyob ntawm koj nyiam Nhav lauj, mus rau Diam Npias lauj, los yog tias Laus Kais lauj, Has Xaas lauj, cov niag teb chaws ntawm koj, ua koj, koj nyob niag toj roob ua pem dam kuv tauj coj kuv tau ntsis mov noj thiab ne. Koj tau no koj siab ntse mas yog kuv xav tias ntshe ib lub lim twg yog koj noj puas tau peb tug nqaij, koj yuav tuaj mus tshov ne los yog koj yuav tuaj mus hais nrog peb sib xeem. Kuv koj mas yog kuv xav txog cov lus uas kuv tus Xeeb hais rau koj na, koj ces kuv koj tim tsim nyog koj no tshuaj tuag lawm. Koj tus Xeeb Dev ko na, luag tej neeg txawj neeg ntse luag hais lus luag puas hais li koj mas. Koj twb tsis pom luag lub vaj lub tsev, twb tsis paub tias luag chaw noj chaw nyob li cas, luag noj luag haus zoo li cas na. Koj tsuas yog muab koj qhov lus khav theeb coj los mus hais thuam tus ub tus no xwb. Kuv tus no mas kuv hais tias na kuv tsis coj li koj tus Xeeb Dev ko. Ua neeg nyob na, luag tej neeg ua nom ua tswv na, kuv qhia rau koj na, luag tej neeg txawj neeg ntse li ua cas luag tej hwm na, luag tej ncej kwv ncej tij ua li cas luag tej hwm luag tej saib na. Luag hais lus rau tus ruam, luag txo lub hwj chim kawg, luag hais lo lus hlub hlub, tus ruam ntawd thiaj li los hwm. Luag hais lus rau tus pluag, luag hais lo lus hlub, tus pluag thiaj los hwm. Tsis yog hais tias koj ruam na, koj pluag na, ces koj kaw qhov ncauj, koj txhob hais ib lo lus rau peb kiag, kuv muaj li, kuv nplua nuj li, kuv thiaj qw tau thiaj hais tau xwb li. Luag tsis coj li koj coj ntawm koj na, tos luag ciaj teb ciaj chaw, tos luag txhua leej txhua tus hwm li no los mas. Es tus dev ruam ntawm koj na, ib daim av luaj xib teg tsis muaj nyob, mus nyob luag teb luag chaw xwb, mus xauj luag vaj luag tsev nyob xwb, mus ua luag dag luag zog ib hnub rau ib hnub, coj los yug koj tus kheej xwb. Es txog qhov kawg no ces koj yug tsis tau koj tus kheej lawm, ces koj sawv los kaum Hmoob los dag Hmoob li ub li no lawm xwb. Es leej twg yog tus ruam tus txom nyem, cem tuag nthi, tsis tseev luag hais ib lo lus li ntag. Qhov ntawd koj xav hais tias tib neeg puas hwm koj mas, qhov ntawd puas siv tau mas, kuv nug koj na. Koj ntse qhov twg koj yeej tsis ntse. Kuv twb hais tias ib tug neeg ntse mas yus yeej tsis khav yus tus kheej, yus yeej tsis qhuas tus kheej na. Cia rau ntiaj teb pom ntiaj teb qhuas na. Tus neeg zoo li koj yog neeg ntse na. Koj xav tias koj tsim txiaj, dev tsim txiaj tshaj koj lawm. Koj xav na, Askiv, Europe no ces yog mus rau sab cov Fab Kis tuaj tsav txhua yam, cov teb chaws loj teb chaws loj teb chaws loj no paub peb thiaj xeeb tag nrho, peb thiaj yeej nrog nraim lawm. Koj puas to taub txog no thiab? Ua cas no puas yog lus saub na yom? Cov no yog lus saub as. Luag tuav rawv txoj cai ntiaj teb no luag tsis dig muag li tus Lauj Thiaj Lwm ne, thiab uas koj tus muag dig muag ntawm koj laj ntseg, es tsis tau tau kuv ntawm koj pob ntseg. Koj sim muab cov nyiam no Keeb Thawj Xeeb niaj hnub mus nrog nraim lawv es lawv tham nrog Keeb Thawj Xeeb hais tias nej tau teb tau chaw thiab yuav muab thaj av twg rau nej. Koj sim muab tej ntawd coj los thaij rau peb Hmoob saib sob. Lub qhov ncauj hais li koj xwb mas hais tau thiab. Kuv txawm nyob ntawm tsev no los kuv tias kuv no ntag lawm nrog tag nrho hauv lub niag ntiaj teb no hais lus lawm cov thawj nom thawj tswv hauv ntiaj teb no lawv yeej pom zoo muab thaj av no rau kuv lawm. Cas kuv hais tsis tau mas, los nyias lus saum huab saum cua no kuv hais tau kawg lawm mas. Tiam sis kuv tus no kuv tsis nyiam dag li koj na, Vam Xeeb Dev. Kuv ntawm koj pob ntseg, kuv nug nej na, yog Amelikas los rov qab los nug nyias tus kheej na, yog Muas Khib Nyiab thiab Lauj Thiaj Lwm uas koj tus ruam tshaj plaws uas yeej tsis paub lub ntiaj teb no tias yuav kiv li cas rau li cas, ib hnub no kiv tib tshuaj puas ncig koj paub tsis tau thiab no ces neb tham lus li nyias yau. Neb rov qab los nug neb tias ua cas lub ntiaj teb no Fab Kis muaj tau teb chaws na, teb chaws Nyab Laj ho muaj tau na, ua cas Hmoob ho muaj tsis tau no? Txoj cai nyob rau ntawd na. Kuv pom tau hais tias tsis muaj cai no mas txhua txhua zaus kuv los hais kuv yeej hais tias txoj cai yeej muaj, cov qhov chij pem koom haum ntiaj teb ntawd luag yeej ua rau cov neeg raug txhub muaj tsim txom thiab cov neeg muaj kev txoj kev ntse txaus es ua yog kev yog cai. Tab sis nej ua teb ua chaw nej pom mus ntsia lub ntiaj teb no luag ua na, lub ntiaj teb no lawv ua teb ua chaw lawv niaj hnub los qw saum huab saum cua li nej los? Qhov nej ua tau 20 lub xyoo no kuv kuj tsis tau hais na. Yog yuav muab hais tiag tiag mas 20 lub xyoo no luag qee tus luag kev ua teb ua chaw tej zaum luag yeej ua ntev li no los tseem ua ntev zog thiab los muaj. Ib kob tsov rog xwb luag ntaus tau lawm tsheej kaum tawm xyoo twb muaj lawm. Tab sis luag kev ua teb ua chaw no luag tsis tau hais tias los qw saum huab saum cua li nej qw xwb es leej twg tuaj ib nyiaj hais nej no ces nej mus tawm tsam tus ntawd xwb es tau teb tau chaw na. Ua teb ua chaw ua li no puas tau teb tau chaw no mas? Nej yog txhob txwm los ua kom luag ntiaj teb no ntxub Hmoob xwb. Nej tsis yog ua teb ua chaw na, kev ua teb ua chaw luag tsis yog ua li ntawd na, kev ua teb ua chaw luag zais tuag nthi na, luag tsis yog ua li nej ua ko na. Nej pab dev kom dev vaub tsuab na. Ho yog tias pw tom hav Khib Nyiab li ne no ces yeej paub tsis tau coj cai ntiaj teb lus. Rau qhov tias tos tsis yeej thaum twg lawm tias mus noj mov no ces mus tsa npias kom qau kom tua mus xwb ne. Yeej tsis txi los lub qhov muag tias los mus saib seb ntiaj teb no ua neej li cas ne. Neeg poob qab ces yog li poob qab li nej cov ko na, kuv hais rau nej os. Ho koj tus nyob rau Nyab Laj teb, koj tus Muas Khib Nyiab li koj, kuv hais rau koj tias tau kuv muab koj tis nte tias cov koj mus lov puas tau kaum tauj coj los ua tuav kuv txoj neej ntswg mov na, koj yuav cas paub na. Koj txog pem teb ces kaum tauj kaum nqeeb los yog hav tsawb los yog hav mus txhov pw lug xwb ne, koj tsis pom ntiaj teb no ua ci tsa iab npaum li cas ne. Koj pom peb lub nyuag tsev ntawm koj nyob ntawm koj ces tawm ib nyuag teeb rau tom chaw ua mov no, ib nyuag teeb rau tom no xwb, koj quaj tias teb mas vam meej tiag tiag li lawm lauj no, ua los lawm tab sis mas txog npab kawg ces txhob tes txhob puav xwb li. Koj yog cas ntshe txhob tes. Kuv nug koj na, koj tus dev vaub tsuab ntawm koj yog koj ntse ntse no ua cas koj tseem khiav kua quav txaws txog rau ub rau no na? Koj tseem noj kaum tauj kaum nqeeb khiav rau ub rau no xwb, kaw xyoob kaw ntoo, mus hla naj khoom, muab siav ciaj pauv siav tuag caij tej yav tog xyoob tej yav tog ntoo mus hla dej xwb. Koj ntse qhov twg tuaj na? Es niaj hnub tam sim no Ces koj ua txuj los qw saum huab saum cua npaum ub npaum no xwb, koj kev ua teb ua chaw, koj hais tias ua teb ua chaw ua li koj. Koj xav tias peb cov no peb tsis taug keeb kwm kev ua teb ua chaw, peb tsis ua teb ua chaw, tab sis luag tej neeg ua teb ua chaw ciaj los zoo li cas na? Peb paub na. Peb tsis yog ruam li koj xav na. Tsuav koj tus koj ruam ruam tsis muaj kev kawm ces koj thiaj xav hais tias qw saum huab saum cua no mas qw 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 mas lawv yog ntshai lauj, mas lawv cia li tso teb tso chaw rau peb nyob mas lawv cia li sau nra khiav mas cia li mus nyob dawb no na. Lub ntiaj teb no luag tsis ruam txog qhov no koj ruam ko na. Koj puas pom lub ntiaj teb no luag ua teb ua chaw luag ua tsov ua rog lwj qees na? Nej hais tias peb muab txoj cai mus hais nkaus xwb, es los qw saum huab saum cua. Es ib tug Hmoob twg ib nyuag hais nej los tias nej tuaj mus tawm tsam Hmoob txhua leej txhua tus xwb, es nej cia tau teb tau chaw los? Nej tsis muaj ib hnub yuav tau teb tau chaw na. Nej lub teb lub chaw ces yeej yog lub ntawm nej, nej hmo pov xwb thiab yog ua teb ua chaw ua li nej xwb na. Ruam tshaj plaws ho, ua neeg nyob mas ruam ruam tsis tshaj nej li los. Ho tus hlob Thiab nws kuv qhia koj, muab kuv sob lus coj los mus xav. Yus rov qab los nug yus hais tias yog vim li cas luag muaj teb muaj chaw tas lawm cas yus ho tsis muaj teb muaj chaw, ua yus ruam txog txheem txog qheeb twg yus twb tsis muaj teb muaj chaw na. Yeej vim yus txoj kev ruam coj li xyoo 64, 75 li koj na, thiaj li koj na. Tuaj txog lub teb chaws no koj yeej ua mus ntau npaum cas los koj tsis ntxuav li ne, koj yeej tsis pom txoj kev vam meej li ne. Ces ua li cov hluas hais ib hlis pob ib hlis tus npua hais ib hlis nab txwv tsis tau qhua tias kuv mas tau zoo tas tas li lawm lauj no quaj. Koj puas tsis ntsia lub ntiaj teb ntiaj peb cov Hmoob txom nyem tshaj plaws no Lauj Xeeb Lwj. Yog koj poob rau sab tim ub ces kuv hais koj, koj khaws khiav khaws khuav li tus nas kauv uas nws nrhiav txiv noj na, koj ntawd xwb ne. Koj txog teb chaws no ces koj qhov ncauj ib yam tua loj zog, koj muaj plhus koj niam puas, koj mas niam paub txhua tsav txhua yam. Ua neeg nyob yog coj ncaj ncees no Lauj Xeeb Lwj na, koj yog koj lub qhov muag tsis ntsi, yog koj lub siab ntawm koj coj ncaj coj ncees, koj tsis rov taws tuam ntub rau ib tug Hmoob twg mas kuv koj, yog koj yuav los tuam txog Hmoob teb chaws na. Koj yeej pib kiag xyoo 80 tias Vaj Pov lawv cov no tau dag Hmoob noj dag Hmoob haus los mus tseem kuaj thaum lawv tus no tuag kiag lawm. Koj yeej xam mas pib tuaj thaum 75 los mus ti 97 cov Hmoob ntawd puas txoj puas tsum tas tib si. Yog koj pib cov no tuaj mus ces kuv tias koj ncaj koj ncees no mas yog lub txiaj lwj yawg tuam ua ne rau koj na. Koj zoo li tus dev thawj thiab dev txais yoov uas mob kas cees loj loj thaum twg yoov ya lawm dev liam xwb ces tej lam tej niam kaub yoov rau ntawd xwb nplooj kua cos ces koj ntshe xwb ne. Koj ntshe qhov twg ntawd Lauj Xeeb Lwj yawg? Cov Hmoob ua ntiaj teb no nej txhob mus raws cov niag dev vaub tsuab no kiag. Cov niag no nws khav theeb diam cia nws ua seb, ua tau 20 lub xyoo no ua tsis txog qhov twg, cia nws ho ua qhov no lawm tod seb. Kuv twv ntxhias na, lawv ob peb tug khib nyiab hauv no xwb es lawv cia ua tau teb tau chaw mas. Koj ntsia lwm hnub yeej yuav hais tias yog tim Hmoob niam tshum peb, tim Hmoob niam nkaug peb, Hmoob tsis pab peb, peb thiaj li tsis tau teb tau chaw no tuaj xwb ntag ne. Tab vim yog yus ruam ne, yus tsis txawj hais lus mos lus muag rau tsoom Hmoob txhua leej txhua tus kom luag nyiam ne, kom luag los poob yus ne, tsis txawj hais tej kev ncaj ncees ne. Zoo li ob nyuag hnub, nag hmo los yog hnub hnub xwb ntag, nyuam qhuav hnov yawg Ntxhw tawm los mus tham ib qho mas kuv qhuas tias yog kev tham pem tham ib yam yawg Ntxhw mas kuv qhuas lawm os. Tab sis yog tham li nej cov vaub tsuab no xwb mas ub, txhob hais tias ua teb ua chaw ne, yeem ua ces yeem puas xwb, yeem ua ces nej yeem tuag xwb. Yog nej tseem tham txog qhov hais tias nej yuav mus ua ib qho teb chaws qhov twg ces qhov no los yuav ua kom Hmoob kheev noob xwb los tsis yog yuav ua kom Hmoob ciaj los. Hmoob no twb tsis muaj cov sawv koom tes nrog nej, nej yog cas ciaj tau qhov twg tuaj? Tag nrho Hmoob hauv ntiaj teb no tsis sawv ntau, sawv ib nrab nrog nej, muaj lub teb chaws ntag nej, mas nej ua tau. Tag nrho cov Hmoob ntiaj teb no na, 10 leej no twb tsis muaj peb leeg sawv nrog nej na. 100 leej no nyuam qhuav muaj ib tug sawv nrog nej xwb. Nej ua cas ua tau? Cov sawv nrog nej ne yog tib cov ruam ruam tsis paub qab paub hau dab tsi xwb, twb tsis yog muaj ib tug txawj tus ntse qhov twg sawv nrog nej. Nej hais tias nej ua tau, nej txhob npau suav li os. Lub ntiaj teb no, luag cov nom cov tswv nyob rau hauv ntiaj teb no luag tsis ruam, luag yuav tso ib haiv neeg twg nws mus nyob nws ib yim, luag yuav saib hais tias zaum no koj txawj khwv noj khwv haus, koj yuav paub txob txhawj rau koj tej poj niam me nyuam kom tau noj tau haus tsis tuag tshaib tuag nqhis, luag thiaj yuav pub cia koj mus nyob. Luag tsis lam hais tias ib pab niag ruam ruam quaj cuag qav li nej xwb luag cia coj mus nyob ib yim. Nej tsis npau suav txog nej txoj kev xav li os. Peb tsis tau muab nej daws feem qab no hos. Thov kuv hais tias koj tus ntawm koj ruam tshaj plaws. Yam heev yog kuv tsis yuam kev, koj nyob sab ntug dej ntug tim qub thaum koj tsis tau tuaj txog lub teb Fab Kis, koj yog ib tug dev txawm ntaij uas lawv thiaj muab a kas rau koj ev, yog vim li cas muab koj ev? Koj xam maj tua tau koj kwv koj tij, koj xam maj nim no tua tau koj neej koj tsav, koj xam maj tua tus neeg txawj neeg ntse. Yog thaum lawv tuaj ntawd koj nyob no ces lawv muab phom a kas rau cov nyuag qis npuj tawg uas luag hais tias cov niag tuam tua tsov no ev xwb. Tus no hais tias kev Nyab Laj kuv tsis paub lawm, tib neeg lawm, koj yog tus ntawd ne. Tab sis hnub no na, koj pom tau tias lub teb chaws twg vam meej los lub teb chaws twg noj tau nyob tau, thaum ntawd koj rov sia tu ne ces koj ua dev li tuaj raws ne. Hnub no nyob rau lub teb chaws Amelikas no na, luam tawg lawm cov neeg nyob peb tab no tsis tau tias cov dev txawm ntaij li nej tiag. Tuaj txog lub teb chaws no mas pom yus mas sim neej no twb ntsia tsis tau yus na. Vim txoj kev yog ruam. Paub tsis paub Vam Xeeb, sub sum, cov niag dev ruam ntawm nej. Lav tsawg, Hmoob ntiaj teb no txhua leej txhua tus muaj nej ntxub tas ua hauv vim nej txoj kev ruam, txoj kev vaub tsuab, txoj kev tsis ntse. Hais lus qhov twg tsis hais kom tib neeg nyiam, muab Hmoob cem txhua leej txhua tus, ib zaug no paub tsis paub? Paub lawm os. Ruam qws npuj tawg lawm ces a kas qab rau yus ces yus rov qab tua yus cov neeg. Tab sis thaum tias tus tus tsis nyob lawm no ces nyob tsis tau ces thaum ntawd ces yus rov qab raws cov ntawd ua neej. Ib zaug no paub hais tias Hmoob hauv ntiaj teb no txhua leej txhua tus tsis nyiam nej lawm ces yog leej twg ib nyuag hais ces liam txim hlo tus ntawd lawm xwb ntag. Pab niag dev no, yus ruam ne, yus twb tsis mus kawm txawj kawm ntse ne. Yus niam yus txiv ua yus lawv twb tsis rua qhov muag ne, thaum lawv tshoom yus lawv qi qhov muag ua tsaug zog dab ntub xwb ne, yus tau yus niag ruam ruam ne. Txaj muag txog hnub koj tuag ne, kuv hais koj na, yog tus nyuag muag khib nyiab lawm xwb es kuv hais koj tias yawg muag, koj rov qab los nug koj seb yog vim li cas koj ua kev tau qab no koj tsis muaj peb muaj chaw, koj rov qab los nug koj na, koj mus nug Nyab Laj seb, es koj sim xav seb yog ua li cas na, es yog vim li cas Nyab Laj ne, koj paub tias Nyab Laj los qhov twg los ne? Muaj Nyab Laj nws nco nram Hoob Koov los xwb os, kuv qhia rau koj na, yog koj tuav tau ces muab thawj ntawv keeb kwm coj los saib kom koj ntse me ntsis os. Kuv ruam kuv tsis muaj teb muaj chaw, koj ntse ntse yog cas koj ho tsis muaj teb muaj chaw thiab na? Es zaum no koj tseem mus ua dev les li koj na, es koj tseem niaj hnub kaus Hmoob noj li koj na. Kuv paub hais txog ntawm Nyab Laj luag tsis muaj teb muaj chaw, luag ua kuv muaj teb muaj chaw, luag lwm lub teb chaws tsis muaj, luag ua kuv muaj teb muaj chaw. Luag ua ntawd luag tsis zoo li nej na. Luag ua ntawd luag muaj pes tsawg tus tub txawj ntxhais ntse, luag hu tuaj zaum tsheej pab tsheej pawg, sib sab laj twb tawm ib leeg ib lub tswv yim. Saib yog koj pom zoo li cas kuv pom zoo li cas, feem coob pom zoo li cas luag mam li muab cov tswv yim no coj los mus sib ntxiv. Qhov twg ua tau luag mam ua. Luag ua no luag ua zais tuag nthi, luag tsis zoo li nej cov niag vaub tsuab ntawm nej na. Luag tsis yog hais tias niaj hnub los qw saum huab saum cua es ib tug twg tuaj ib nyuag tshum no ces cem mas phab mam li na. Nej nrog nej los ua tso tshav lug rau saum huab saum cua ne, nej ruam ne. Es nej ua li no ces luag ntiaj teb luag paub tiag. Nej ua no nej tus yeeb ncuab paub tiag. Es thaum nej ua li no lawm no ces ib yam li Lauj Txhiaj Lwj na, nws tuaj hais tias kom yav no lawm tod Hmoob yuav tau ceeb faj, es sawv daws yuav tau ib nyuag ntse zog. Qhov no yog qhia ua ib qho kev kawm rau sawv daws kom sawv daws paub, kom sawv daws ho ntse, es ho hloov pauv no xwb na. Tub qaug koj kiag lawm, tub qaug nej pab nyuag poob tsuab ntawm nej kiag hlo li lawm ntag. Nej ces mas phab mam li xwb. Kuv xav hais tias tsim nyog qhov no nej ua Lauj Txhiaj Lwj tsaug, tsis yog nej yuav cem Lauj Txhiaj Lwj lawm. Nej yuav pom tau tias ntshe yog li ntawd tiag peb yuav tau thaub qab ib kauj ruam. Thiaj yog neeg ntse, neeg ntse es ntse li nej. Es cia li cem hais tias yog nkawd mas niam yuav tuaj yeeb ncuab tog lawm thiab lauj. Cov Hmoob ruam ruam na, thiaj tseem mloog nej xwb na. Luag cov neeg txawj neeg ntse luag tsis muaj neeg mloog nej cov niag lus ntawm ko li lawm. Mloog tag nej cov cai ntawm ko xwb ces luag paub tias nej ruam txog qhov twg lawm na. Mloog dua. Es koj txhob ua neeg ruam, cov neeg ruam qaug ntuj li koj mas kuv hais koj phov phov ces yoov ntsoov, phov phov yoov ntsoov xwb tsis muaj qab ntiab tsi os. Es nco ntsoov na, peb Npis kuv rov qab los hais rau Npis na, yog nram Hmoob teb chaws tsis los mus tawm tsam Hmoob, tsis tawm tsam Nyab Laj na, peb tsis tau tau hais tias yuav mus cem lub teb chaws Nyab Laj. Peb tsis tau tau hais tias peb yuav mus muab lub teb chaws Nyab Laj ntawd, peb lub teb chaws Nplog, peb tsis tau tias peb yuav mus ntawd nqe ntawd ntshaw. Peb muab txoj cai 8 txhiab xyoo no coj los hais xwb, niag Npis ruam, niag paub loj niag paub pam thawj. Hnub twg yog kuv ntsib koj, koj ntsib kuv, zoo caij zoo nyoog mam li tim kiag na. Kuv mob ko taw lwm, kuv mam deeg pauv yuav nkaus xwb es seb. Nej ces ib chim hais ib yam, ib chim hais ib yam, ib hnub hais ib yam, ib tug hais ib yam li xwb thiab. Twb tsis muaj ib qho twg tias sawv daws yuav sib sab laj hauv hais, peb yuav hais lus, peb yuav tham li cas mus rau li cas na, peb yuav tham lub paus mus li no, lub ntsis xaus li no, tsis muaj li na. Los tham hauv tias tus yuav qw li cas ces qw nyias qw nyias xwb, yuav yog thiab tsis yog los thaum qw tas ces koj hais tau ib sab lus muaj zog zis yog na, no xwb ne. Koj hais li koj. Hnub ib muaj tus yawg laus laus kuv tsis paub npe, tus nws tsis hais nws lub npe kuv tsis paub. Nej twb hais lawm thiab tab sis kuv tsis tshua nco qab nws lub npe lawm xwb. Es kuv muab yuav tso hauv hais tias nej yuav los ntaus teb chaws Suav ne. Tus ntawd nws tham nws twb hais tias yog Lav Xias thiab Yuplees cheem tau kob tsov rog ntawd, es Lav Xias thiab Yuplees ntawd, ces nej muaj teb muaj chaw kiag hnub ntawd ntag. Ces cov nom tswv sab tid lawv xyeej siab lawm ces lawv tig loo los mus rau Suav teb ces los mus ntaus teb chaws Suav, ces nej tau teb tau chaw kiag hnub ntawd ntag. Los mus nias lub teb chaws Suav no nej hais na ua. Cas hnub no koj ho hais tias nej muab txoj cai hais xwb. Nej cov Hmoob hauv ko kuv meej pem me ntsis thiab ne. Tej zaum tsis txog koj tus tij Txiv Vaj Lwm tab sis txog peb cov hluas no ua ntej, kuv mas nkawd khau tau ntawd tus leb kaum na ua ntej. Cov niag dev ruam no ntuj, nyab ua txuj khav npaum ub npaum no kom luag ntshai. Tus lwm haiv neeg no tias peb no peb tsis hais txog lawv, peb tsis tawm tsam lawv. Lam khav rau yus cov Hmoob xwb. Kuv tus no lam nyob ze na, kuv muab cov niag loj vaub zuag zog los ua ib teg khi kiag ua ke muab sib nraus kawg ko xwb na, cov dev ruam no na. Kuv tham tas ntawd los kuv tsis ncaws ntau mas, kuv tsis ncaws ntau, kuv ncaws ib teg. Ces kwv txwv hua, kwv txwv hua yuav Kuv hais tias kuv txoj moo no tus khov yog tus ntawd cia kuv na, kuv tham tas ntawd na. Tseeb yeej yog tus ntawd ntag os. Tus ntawd tus pib no, kuv tsis paub txog ntawm neb ob tug ib nyuag ua kwm na. Cov niag me nyuam yaus no cas tsis paub tab li ne. Kuv xav kom nej cov Hmoob Meskas tias nej na, muab zuag zog lawv cov niag plaub hau coj los khi ib teg nrhiav ib tug pas mus nplawg tug nplawg tug rau xwb na, cov no me nyuam yaus xwb na. Lossis khauj tsiav tus khauj tsiav tus xwb, txhob ntaus txhob nkaus nrim li neeg laus thiab, ua li ntawd tseem zoo li neeg laus sib ntaus thiab na, khauj tsiav taub hau xwb. Yog dev ruam lawm na. Tias muaj ib tug tij laug qhov mus no ntxig kuv thiab ces kuv rov qab los xav sib ntaus thiab tias kuv tau xa plaub liab rau thiab lauj. Xa plaub liab, zoo nkaus qhov twg npam plaub liab, peb plaub liab xwb xam maj ntaus ua pab los yas ua pab tag nrho ne. Tus ntawd yog tus, yog kwv tij laus Kiv Vaj Lwm, tus ntawd yog tus peb cov hluas tau thav leej tom no, Cam Fwm nws ib, koj peb Cam Fwm ob, peb cov hluas tag nrho yog cov peb lawm no na. Li no tij laug Kiv Vaj Lwm. Yeej hais tias Hmoob teb chaws tsis txawj xa plaub no ntshe kuv xa plaub thiab, ces rov qab xav sib ntaus thiab. Kuv hais rau nej hais tias nej tsis tau yog cov uas no ntau kom nws rov yaim nws cov ntshav nqos rau nws lub plab na cov nkauj yawg. Peb cov no yog cov txaj kom nws rov yaim nws cov ntshav tsis pub teej ib teej rau av li os. Tswv tus ntxiv thiab, tswv tus ntxiv thiab. Ob tug ntawd ob tug thawj lauj, tij laug Kiv Vaj Lwm lauj, Cam Fwm koj thiab, tij laug Kim Nyiaj Vwm lawm. Muaj ib tug ntxiv thiab ne, ib co nai muag nyob teb chaws xwb, ib coob tus lawm. Tos li ntawd kom tas kuv thiaj hais kuv cov lus li ntawd txog ib yam xoob lwm tuaj mus, puas yog mas? Los, Nej mloog seb, pab niag npua ruam no na, ua teb ua chaw ua li no xwb es yog cas hais tias ua teb ua chaw na. Tos kuv niaj hnub cem lawv na, nej hais tias txhob cem cem, lawv ua teb ua chaw, ua rau Hmoob. Ua teb ua chaw puas yog ua li cov niag dev vaub tsuab no ua na? Luag tej neeg ua teb ua chaw luag tsis muaj leej twg yuav ua li. Nej mus taug keeb kwm mus saib luag cov neeg ua teb ua chaw nyob rau hauv lub ntiaj teb no na, pom leej twg yuav ua li cov niag dev no na? Cov niag dev no, lawv lub koom haum no yog koom haum vaub tsuab, koom haum qias neeg kaum dag noj dag haus xwb. Yog koom haum ua teb ua chaw na, luag tus neeg ua teb ua chaw tsis ua no. Luag hais lus tsim txiaj, luag hais qhov twg hais kom txaus ntseeg, txaus laj mej pej xeem luag nyiam. Tsis yog hais tias los mus qw khav sib ntaus li ub li no. Cov no yog lus ntse na lawv nyuag. Cov no mas khauj tsiav tus khauj tsiav tus xwb na.